Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, jumpa lagi dengan channel kesayangan kita, Sehat Bersama, yang selalu setia memberikan informasi dan tips tentang dunia kesehatan. Apakah Anda saat ini sedang batuk, baik batuk kering ataupun batuk berdahak? Anda sekarang sedang menonton video yang tepat tentang cara mengatasi batuk secara alami dengan cepat. Namun sebelum itu, jika kamu belum subscribe channel ini, silakan subscribe dulu ke channel kami ini agar kamu mendapatkan informasi dan tips tentang dunia kesehatan lainnya. Dan jangan lupa untuk menyalakan notifikasi dari channel ini agar kamu mendapatkan informasi saat kami mengupload video tentang tips kesehatan yang terbaru. Caranya sangat mudah. Kamu hanya perlu menyiapkan buah belimbing ulu yang bisa kamu dapatkan di pasar-pasar tradisional. Cukup 1 atau 2 buah saja, tergantung ukurannya. Lalu kita potong menjadi bagian yang tipis-tipis. Namun sebelum dipotong seperti ini, kamu harus mencuci dulu sampai bersih buah belimbing wulu ini. Kita siapkan juga 1 cangkir. Kita potong tipis-tipis dulu, sebanyak 1 buah atau 2 buah. Kita masukkan ke dalam gelas. Seperti ini. Lalu kita tambahkan air hangat sampai 1 gelas. Lalu biarkan rendaman buah belimbing wulu ini kurang lebih 1-2 jam agar kandungan yang berada di dalam buah belimbing wulu ini menyebar ke dalam air yang kita rendam. Manfaat yang dikandung belimbing wulu ini sangat banyak untuk mengatasi masalah kesehatan seperti batuk dan pilek. Setelah 1-2 jam, silakan minum air dari rendaman buah belimbing wulu ini untuk mengobati batuk kamu. Nah, cara ini cukup dilakukan pada pagi hari dan sore hari. Cukup 2 kali sehari, 2 kali 1 hari untuk mengatasi batuk kamu. Insya Allah 1-2 hari batuk kamu akan segera sembuh. Nah, demikianlah video tentang cara mengatasi batuk dengan buah belimbing wulu ini. Akan kamu mencoba dan berikan komentar kamu jika kamu sudah mencoba cara ini atau mau mencoba cara ini. Dan jika kamu ada pertanyaan untuk mengatasi masalah kesehatan kamu, silakan juga beri komentar di bawah video ini. Dan jangan lupa juga saksikan video kami yang sudah kami buat lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.